Muslimin, alah pai ka Pantai Kata Pariaman? Ndak Pantai Kuta Bali doh, Pantai Kata Pariaman. Lai mancaliak baruak bacamin sinan? Ndak. Baa baruak bacamin tu, Ustaz? Santiang lah nyo. Oh, Gitu lo kamari. Tu ambo tanyo ka apak nan mamaliaro baruak tu. Lah bara lamonyo baruak ko bacamin? Kalau agak 5 taun lah, Pak Ustaz, nyo dilatiah taruih. Ya kan? Lai ado parubahannyo sudah bacamin ko, cen. Tagalak lo apak tu. Ya kan? Parubahan baa mukasuik, Pak Ustaz? Baruak ko dek lah bacamin, tu nyo caliak bantuaknyo di camin. Kan nyo ndak basarawa, ndak babaju doh. Mancaliak itu tu takana dek nyo. Mamanjek karambia den batilanjang samo dek ko. Nyo tonton dek urang di bawah, cen. Ah, tu nyo pai ka tukang jaik. Dah, buek baju agak satagak dah, cen. Bab itu, buliah basarawa den, lai nampak se aurat den, cen. Lai ado baruak pangana cen tu. Ha. Kalau ndak ado parubahan-parubahan sudah mandanga kaji ko doh. Ah, tu samo se awak gitu. Ya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka lakang, ibu-ibu? Tapi indak sadonyo manjawab salam. Ambo pantun ni ciek ni. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek. Amin. Amin. Ambo ulang baliak deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, jalannyo rancak basimpang tigo. Sia ibu-ibu, apak-apak nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin. Kareh amin. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kalau doa ini tidak dilupakan dan diamalkan, dicamkan di dalam hati, ndak ado pejabat nan ka korupsi. Ndak ado, Pak. Ndak ado urang manggaleh nan ka mangicuah. Ndak ado ulama nan ka jadi ulama kalalawa. Ya kan? Ah, kini itu nan jadi panyakik nagari ko. Ya kan? Pejabat banyak korupsi, urang manggaleh banyak mangicuah, kemudian ulama barubah pandirian. Samo jo buruang jo kalalawa, kalau nak tabang nyo jo buruang, kalau nak lari jo mancik. Tapi kalau dia dalami doa tadi, apa artinya? Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita setelah mati. Ada dua kematian. Yang pertama, kita tidak ada. Yang kedua, kita dimatikan ketika tidur, kemudian dibangunkan untuk beribadat. Ibadat itu bukan banyaknya, tapi kualitasnya. Kualitas ibadah itu di mana? Kalau orang itu beradab dan berakhlak. Kiro-kiro ado ndak haji nan korupsi? Ah, tu, Pak. Lai adabnyo? Indak, kurang aja namonyo. Ya kan? Nyo prinsipnyo ciek se nyo, nan ijuak, ijuak, nan tali, tali, nan isuak, isuak, nan kini, kini. Kok masuak narako kali samo-samo, ndak awak sorang sajo. Nah, ini. Ah, ujung doa itu apa? Wa ilaihin nusyur. Apa itu pengertiannya? Bahwa Padang Panjang, Bukittinggi, Amerika, di ma sajo, tu bukan tampek tingga, tapi tampek maningga. Yo, kalau lah maningga, bah. Alun dikubuan sakali doh, dangan di apo nan ambo kecek ni. Kalau awak lah mati, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Sabalunnyo badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyolah pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo. Ah, nan iyo. Sasayang-sayang bini jo laki, lian monyo maunian gak 3 ari nyo buek pondok-pondok ketek sinan. Alun tumbuah rumpuik di kubua tu, nyo lah laki liak. Nyo lah bini liak. Iya kan? Ah, ingek doa tadi tu. Supayo pejabat-pejabat nan diamanahkan dek rakyat jan korupsi. Wa ilaihin nusyur. Kita akan kembali kepada Allah, semuanya akan dipertanggungjawabkan. Cuito jo jadi ulama. Banyak ulama ko kalau lah diagiah jabatan, Pak, diagiah bini mudo, nyo maamin sajo. Ndak ado nan nyo bantah urang maino Islam ko lai. Nyo haniang sajo. Itu nan ambo sabuik ulama kalalawa tu. Mudah-mudahan anak ambo ketua ulama Padang Panjang ko jak jadi ulama kalalawa tu. Kalau alumni sakolahnyo samo jo ambo. Ya kan? Ah, tapi kalau umuanyo anak. Jadi kini babaliak ambo dulu, nan ambo hormati pengurus Masjid Al-Hidayah. Ah, namo nagari sekarang? Guguak Malintang. Lupo jo urang gaek ko. Kemudian nan kito hormati Bapak PJ Wali Kota, kemudian Bapak Camat, Bapak Lurah, seluruh ketua, sajak dari ketua ulama sampai ketua julo-julo. Ambo hormati sadonyo. Sabab kalau ambo apa sadonyo ketua ko, abih hari ko. Kan alah tu kan? Sajak dari ketua ulama sampai ketua julo-julo. Kemudian yang dihormati bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, nan kami sayangi, anak-anak mudo kami yang memenuhi Masjid Al-Hidayah pagi kini. Tadi gadang ati urang deh, rami jamaah. Aco masuak ka masjid jihad jamaah ko macam duo saf kan nyo. Iko musajik dek ke. Tapi ukuran musajik Hidayah ko lah banyak. Ya Allah, masuaklah jamaah nan datang pagi ko ka sarugo, ya Allah. Bu, a bedanyo di ibu mandanga kaji di YouTube jo datang sarupo kini? Ya kan? Kalau di YouTube ndak bisa batanyo ka ustaz tu. Kok ado awak batanyo, kini urang nan tahu lakang kecek nak gilo. Ya kan? Tapi kalau ustaz ko hadir, nampak di muko awak, bisa batanyo. Saindak-indaknyo ciek sajo ditanyo. Alah baganti ibu nan maningga tu, Ustaz? Alah macik tu se. Ha, nan jaleh dapek awak batanyo. Nyo baadok adang jo awak mah. Aduak adang batamu muko, sadang bajalan lai batolan, konon bakato lai baiyo. Sawah lunto bapaga salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek, Minangkabau nan tigo luak, aluran Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Ah, sadang makan lontong ko, mupakaik-mupakaik jo Pak Wali. Ah, program nan paliang rancak lai untuak Padang Panjang. Awak kan ingin apo sajo dalam iduik ko, termasuk kualitas iman meningkat. Kalau jalan di tempat se, a gunonyo. Mangaji ko manonton ustaz se, a gunonyo. Ndak ada. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, alah pai ka Pantai Kata Pariaman? Ndak Pantai Kuta Bali doh, Pantai Kata Pariaman. Lai mancaliak baruak bacamin sinan? Ndak. Baa baruak bacamin tu, Ustaz? Santiang lah nyo. Oh, gitu lo kamari. Tu ambo tanyo ka apak nan mamaliaro baruak tu. Lah bara lamonyo baruak ko bacamin? Kalau agak 5 taun lah, Pak Ustaz, nyo dilatiah taruih. Ya kan? Lai ado parubahannyo sudah bacamin ko, cen. Tagalak lo apak tu. Ya kan? Parubahan baa mukasuik, Pak Ustaz? Baruak ko dek lah bacamin, tu nyo caliak bantuaknyo di camin. Kan nyo ndak basarawa, ndak babaju doh. Mancaliak itu tu, tu takana dek nyo. Mamanjek karambia den batilanjang se model iko. Nyo tonton dek urang di bawah, cen. Ah, tu nyo pai ka tukang jaik. Dah, buek baju agak satagak dah, cen. Bab itu, buliah basarawa den, lai nampak se aurat den, cen. Lai ado baruak pangana cen tu? Ha. Kalau ndak ado parubahan-parubahan sudah mandanga kaji ko doh. Ah, tu samo se awak gitu. Ya kan? Jadi awak harus barubah ka nan baiak. Kok kurang elok akhlak, dipaelok. Nan jadi masalah nah kito urang Minang ko, ciek lai, Bu. Indak adil ka minantu. Iya kan? Tu rusak akhlak. Kalau bansaik minantu, setan ibilih je. Kalau kayo, Sutan Palindih je. Ah, inilah bisikan-bisikan iblis. Ibu bapak kaum muslimin para jamaah. Ana rancak curito kito pagi ko. Ari ka abih je nyo. Yo. Tapi sabalun ambo lanjuikan, ambo agiah jo ibu-ibu, apak-apak kesempatan nan datang pagi kini ko, ado ndak nan anak daro marapulai baru nikah? Ado. Anak daro lah lamo se. Kalau ado, baa, Pak Ustaz? Buliah pulang. Buliah pulang. Cubo ibu bayangan kutiko ibu jadi anak daro dulu. Ambo babayang lo jadi marapulai. Awak-awak. Ambo salah satu yo. Ambo sangaik panonton, Pak Wali. Dahulu kan ndak ado TV, ndak ado HP. Ah, manonton ka bioskop. Kalau di pilem koboi, ah, tu Kuliano Gema, Lee Van Cleef, ya kan? Kemudian Alain Delon. Nah, kalau pilem spy, ah, tu Charles Bronson, Charlton Heston. Nah, kalau pilem silek, Bruce Lee. Nah, ado ambo manonton, Pak, sudah salat asar, kan ado pilem main. Iya kan? Pilem tu pendek-pendek, tanyo. Awak kalua, salat magrib. Rancak lo pilem di sabalah. Ado bioskop ko basabalahan, Pak. Ko Nyorek, ko Purnama. Ha, masuak lo ka Purnama sudah salat magrib. Beko ka pulang ndak ado pitih lai. Untuak manyiewo oto, untuang sajo tampek kos dakek dari bioskop tu, kiro-kiro 3 kilo. Ha, bajalan. Awak mudo kutiko tu kan. Umua 22, 23. Nah. Pas ambo diangkek jadi karyawan, umua ambo 24 satangah. Iya kan? Ah, kecek ambo ka biai, "Biai, den ka babini lah," cek. "Sia ka bini ang?" "Ado polwan urang Pasisia, aja lai tembak no mako," cek. Ambo mambana se ka kawan ambo tu. Kiro lai toleransi lai. Alasan biai, kalau ari rayo tu ka Pasisia ang dahulu, basibak. Den carian se lah ang bini, yo, cek. Hanyo carian anak mamak. Bini ambo tu rancak, Bu, tapi lah mati. Rancak. Galak piciang tu. Iduangnyo co dasun tungga tu. Antaro mancuang jo pesek. Ya kan? Gigi putiah-putiah, aluih-aluih tu. Ya kan? Ah, itu nan tak ado lai. Ibu-ibu, bapak-bapak, itu sajak ambo babini tu, ambo kan karajo shift. Ado siang, ado baranti ambo manonton tu lai. Kalau ambo masuak malam, siangnyo ambo caliak. Kalau ambo masuak siang, malam ambo caliak. Inyo se ambo ulik lai. Sampai anak limo. Bapak ibu. Jadi, benar kata orang-orang Siak, kata ulama, kalau awak lah babini, sakinah. Lamo-lamo baranak, mawaddah, lah gaek-gaek, rahmah. Iya kan? Jadi, ambo, bapak-bapak, kutiko anak ambo sakolah di Diniyah Putri, nan gadang, ha, tu pulangnyo sakali-sakali, tu kami maraton. Pai ka Bukik Aia Manih, babali nasi ampera di Gawang. Tu dendeng masiak jo jariang tu. Sadang makan di ateh batu Malingkundang tu, ado urang bajalan baduo, kaki sarawanyo nyo guluang, tangan ko basilang nan sabalah ka dalam, nan kalua manjinjiang sapatu. Galak-galak se baduo. Pas tibo dakek kami makan, nyo baco salam tu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalau mato ambo ndak salah, walaupun urang nan duduak makan jo anak cucu ambo ko indak bakupiah, dek ambo takok urang, Ustaz Ristawardi, cek. Di ma, Pak? Tahu jo ambo. Ustaz ka mangaji ka tampek tingga ambo, tapi ambo kaki ambo sakik, bajalan bisa, duduak baselo ndak bisa. Jadi ambo mandanga di pintu jendela ambo se, tapi ustaz nampak dek ambo dari pintu tu je. Kaum muslimin lah dakek-dakek jo. Ha, tangannyo ndak lapeh jo bininyo. Tagalak balo ambo mancaliak, kutiko bininyo galak jo inyo tu. Ndak bagigi kaduonyo lai. Ndak bagigi. Bu, ombak di Aia Manih tu ketek-ketek, Bu. Indak putuih-putuih doh, Pak. Jadi, ndak ado ombak gadang sinan karano diambek bukik. Nyo baombak jo. Ah, urang gaek tu sipatunyo nyo jenjiang, tangan jo bininyo basilang nan sabalah ka dalam, nyo galak-galak. Sakadang-kadang basanda bini tu ka baunyo. Yang saya tanyakan, apakah dia sedang mengulang cinta yang tertunda? Atau sedang kasmaran? Iya kan? Sia nan ngesek bisa jadi. Di ma jo urang gaek model itu lah. Itulah namonyo rahmah. Indak cinta lai doh nan manonjol, ibo. Ibu-ibu lah ibo, ka laki ibu nan lah gaek. Jan diusia nyo ndak, walaupun nyo lah pensiun. Lai tadanga dek ibu tu? Iko lah gaek, laki lah pensiun, diusia, kama ka nyo bawo. Dangalah kaset Mak Rajo Angek, Ratok Mak Inggih namonyo. Iya kan? Urang gaek nan tak diabehan dek bininyo lai jo anak-anaknyo. Umua panjang juo. Iyo kan? Ibu-ibu dek lai banyak datang pagi ko, kali laki yo. Abialah laki tu taruih. Oh, nan indak, indak yo. Samo awak mah. Jadi, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, itulah dalam rumah tangga kita itu. Membinanya semenjak kapan? Nah, kaum muslimin, kini bulan hari ko? Rajab, ya kan? Kalau kito urai bulan Arab ko, ikolah bulan memang tapek jadi podeman. Tahun Hijriah disabuik jo tahun Kamariah. Sahinggo bulan tu manjadi contoh dan bulan tu bisa jadi pedoman. Ya kan? Sahinggo awak samo awak batanyo, "Pabilo anak ka baralek, Kak? Bulan apo?" Nah, ado ndak kito batanyo, "Matoari apo ayah ka manto kubua? Pabilo matoari apo uni pai ka Makkah?" Ndak ado, tapi bulan, bulan apo? Kalau Masehi ko, itu tahun Syamsiah. Pandutonyo sangaik. Tapi dek awak dijajah Bulando, itu je nan dipakai sampai kini. Ba pandutonyo, ado tanggalnyo 31, ado 30, ado 28. Alun tantu ari ka siang lai lah nyo tuka tanggal, tangah malam maniang tu urang mancilok jawi tu mah. Hanyo tuka tanggal sinan. Iya kan? Aneh tanggal tu. Tapi kalau Hijriah, Kamariah, begitu azan berkumandang, ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Kalau tagak awak di tapi lauik kutiko tu, ari rancak, seakan-akan matahari itu terbenam kelak. Saat itu orang azan. Azan dikumandangkan, dan saat itulah tanggalnya bertukar. Ya kan? Tapi awak banyak ndak tacatat lahia awak jo Hijriah ko. Karano memang urang gaek awak ndak mancatat. Ambo tanggal bara ambo lahia, bulan a ambo lahia, Biai. Waang lahia ari Akad. Ya kan? Ahad. Nah, bisuak Masih Nur tadi. Oh, ya lai. Kalau urang gaek ko ndak nampak mato dia. Jan dibuek jo Minggu ko. Iko namo pendeta. Ya kan? Ari Tuhanku itu artinya Minggu tu. Jadi kembalikanlah ke Islam ari Ahad, ari pertama, Isnin ari kedua, Sulasa ari ketiga. Ya kan? Waang lahia, tapi di baso tu nyo tuka Ahad tu jo Akaik. Waang lahia ari Akaik tanggal 10 Juni tahun 1952. Hijriahnyo Biai, yo ndak tahu, ndak ado basurekan. Ternyata bisa dicari. Kalau kini jo HP ko murah nak mancarinyo mah. Ambo lahia tanggal 27 Zulhijjah, ari Ahad, tahun 1372. Jadi, kalau jo Hijriah tu, Pak, nyo ingekan baso awak lah gaek. Kalau jo Hijriah tu, kini umua ambo lah 75. Kalau jo Masehi, tak 73, nyo pamudo awak. Ya kan? Nah, nyo, kalau Hijriah, nyo ingekan awak lah gaek. Ya kan? Nan paliang parah lo, Pak Wali. Ado urang Islam ko ndak hafal dinyo bulan Hijriah ko. Kalau bulan Masehi, onde, ndak tangguang lancarnyo tu, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Tapi bulan Hijriah ndak hafal. Ada orang Islam seperti itu, parah tu. Nan di awak nan tak tantu. Nan di urang, nan di kana-kana taruih. Tu jawi Pak Sabai namonyo. Sayang jo kandang urang, jajok jo kandang awak. Nah. Sakurang-kurangnyo sarupo urang kampuang ambo manyabuik se. Muharam, Sapar, Bilawar, Bilakia, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Nan batuanyo ndak itu doh. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah. Kalau urang Pariaman, tigo se bulan Arab tu nyo sabuiknyo. Tu kato inyo se lah. Muharram, Safar, Mauluik, Adiak Mauluik, Adiak. Sarang Bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Tanyolah ka urang Pariaman, pi nan lahia sinan nah. Nan lah marantau Padang Panjang, siko lahianyo indak. Tigo se namo bulan Arab tu sabuik. Ndak ado nyabuik Rabiul Awal, Mauluik. Rabiul Akhir adiak Mauluik. Jumadil Awal adiak e. Jumadil Akhir sagang bagai. Atau Ajau, Ajau. Sudah Ajau tu ndak ado Saban lai, lamang, puaso, rayo, adiak rayo, haji. Bulan Rajab ini bulan yang bersejarah, bahwa Rasulullah diundang oleh Allah Asra wal Mi'raj. Nah, suatu peristiwa yang fenomenal dan peristiwa yang kontroversial. Kenapa disebut fenomenal? Peristiwa yang belum pernah terjadi sebelumnya, bakal tidak akan terjadi lagi sesudahnya. Jadi, sajak Nabi Adam sampai Nabi Isa, ndak ado Isra Mi'raj tu, Pak. Hanya kepada Nabi. Ah, kontroversial lah, ndak samo pandapek urang Islam ko tu. Urang Syiah kan jaleh-jaleh ulama mangecek ndak Islam lah. Itu sasek, ya kan? Karano maino sahabat dan ado lo imam 12 salain dari Nabi. Jadi Syiah tu bagi ulama itu ndak Islam, agamo, manuruik urang Syiah, Nabi Isra Mi'raj tu angok se nan pai, tubuah tingga se. Nah, kalau angok pai tubuah tingga, tubuah ko biaso namonyo? Mayik, kan? Nah, bamandian lai. Nabi mati malam tu? Ndak. Ah, jadi ndak mungkin angok se pai, tu jalangkuang namonyo. Ah, manuruik urang Mu'tazilah yang mangatokan Al-Quran tu makhluk. Kecek urang Mu'tazilah, Al-Quran ko makhluk. Al-Quran ini wahyu Allah, bukan makhluk. Al-Quran tidak makhluk, karena kata-kata Allah. Ah, manuruik urang Mu'tazilah ko, Nabi pai Isra Mi'raj tu mimpi se rasian. Sai tahu ibu-ibu, bapak-bapak, rasian ko curitonyo panjang, durasinyo pendek, ujuang-ujuangnyo awak tasintak. Iyo. Kalau buruak rasian tu cameh awak. Kalau rancak rasian tu gadang ati. Iya kan? Ah, Nabi Isra Mi'raj tu bara wakatu tapakai? Sasudah Isya, babaliak manjalang subuah. Bara jam tu? 7 jo 6 lah. Kalau iyo rasian, 6 jam rasian, ah, tu sapanjang tu. Iya kan? Ah, jadi ndak mungkin itu. Ah, menurut para ulama salaf, bahwa Isra Mi'raj tu Nabi berangkat dengan roh dan tubuh secara lengkap dalam keadaan sadar. Ya kan? Alah nah, angok jo tubuah babaua, tapi urang tu sadang mabuak, lai bisa dipicayo keceknyo? Ndak. Ah, itu yang harus kita yakini. Nabi berangkat Isra Mi'raj dengan tubuh dan roh secara lengkap dalam keadaan sadar. Ah, tapi ini ada pendapat orang astronomi, bukan untuk kita imani, sekedar pengetahuan. Sekedar, Nabi tu sorang pai atau baduo jo malaikat? Malaikat apo? Samo ndak malaikat jo urang? Ndak. Malaikat makhluk energi, tidak punya nafsu, tidak punya keinginan. Manusia makhluk materi, punya nafsu, punya keinginan. Benarkah itu? Caliaklah satiok pemilu, lai ado baliho malaikat? Ndak ado, apaknyo ndak ado ingin jadi wali kota, ndak ado ingin jadi gubernur. Ya kan? Nyo ndak punyo nafsu. Makhluk energi itu dari cahaya diciptakan oleh Allah. Namanya malaikah, tu jamaknyo. Kecepatan di dunia ini sampai sekarang yang diketahui oleh para ahli, yang paling cepat itu cahaya. Dipadami lampu awak ko kini ko, Pak, ah, tu diiduikan baliak. Kecepatannyo menerangi ruangan tu ndak paralu waktu tu, lansuang tarang. Begitu cepatnya cahaya, 3.336 kilometer per detik. Ah, malaikat Jibril labiah capek dari itu leh. Sabab nyo ndak cahayo lampu doh. Cahaya yang dibikin oleh Allah. Ah, kato urang astronomi, kalau Nabi dibao lari kancang, Sacapek cahayo, parti tubuahnyo basarapian, kemudian ndak ado bakeh-bakehnyo lai, mati, hilang. Dan itu bisa kito buktikan. Ibu apak beko sudah mangaji ko, salang Honda Harley Davidson tu, bara kecepatannyo, tu ndak sacapek cahayo gitu doh, Pak. Paliang-paliang 800 kilometer per jam. Itulah sakancang-kancangnyo tu. Larian itu tu di jalan tol yang bebas hambatan, jan babaju, jan basarawa, ngangoan muncuang. Pasti tubuah apak basarapian di angin. Cuitu kalau makhluk materi manantang angin. Jadi baa? Kata orang astronomi itu, materi itu diubah jadi energi. Ambo ulang sakali lai, Pak. Bukan untuk diimani, tapi untuk pengetahuan. Sia nan maubah tubuah Nabi dari materi itu jadi energi? Malaikat Jibril. Di ma? Di sumua Zamzam. Bangko inyo? Inyo ahlinyo. Setelah berubah jadi energi, ibu-ibu dan bapak-bapak, baru Nabi itu bisa lari samo jo malaikat. Nah, kito baco ayat dulu. Saayat se ayat tu nyo. Subhanalladzi asra bi abdihi. Taruihnyo laila. Sudah tu, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sudah tu alai, barakna haulahu. Sudah tu alai, linuriyahu min ayatina. Sudah tu alai, innahu huwas. Kalau kita imani Allah dan Rasul-Nya, setiap peristiwa yang luar biasa, kalau ndak subhanallah, mulainyo tabarakallah. Caliaklah Al-Quran. Pasti peristiwa luar biasa sesudah itu. Allah pasti mamuji dirinyo dulu, supayo awak picayo. Nan malakukan Maha Suci Allah yang telah memperjalankan. Atungko asranyo, tapi di awak nan ditulihan di papan tulih Isra. Iya kan? Isra tu bajalan sorang. Ambo kapatang barangkek jo Pak Abbas kamari, lah sudah salat asar. Sajam tibo di Hotel Pangeran. Ya kan? Sudah tu pai makan pecel lele dakek SPBU. Om Tok namonyo. Ini bapak-bapak kaum muslim. Sudah tu lalok lai. Nah, ari ka subuah tadi kamari Pak Garin siciek ado baru. Ha, tu. Kalau ambo bajalan se dari Padang, lai ka sampai. Lai, tapi lamo. Tapi diperjalankan dengan mobil. Maka Nabi itu bukan bergerak sendiri, diperjalankan oleh Allah. Ko alun Mi'raj, lai do Isra baru. Isra tu kan jalan bawah tu. Alun jalan ka ateh. Laila, aba mangko malam. Ha, iko kaitannyo jo nan tadi. Materi diubah jadi energi, tu tampeknyo harus kalam. Ndak ado cahayo saketek jo. Mangko Isra Mi'raj tu malam. Kalau siang, tibo Nabi tu jam 8 pagi dari langik tu, jatuahnyo ka bawah. Karano energi lah barubah jadi materi baliak. Pernah ndak ibu mambaco buku ko? Nan ambo carito ko, jan tamanuang jo. Pernah ndak mambaco? Ha, lu lah. Atau ambo carito itu pagi ko. Tapi sinan agak kurang galak tu nyo. Ya kan? Nah. Jadi tu mangko malam dibarangkekan. Sudah tu alai, ba mangko parjalanan ko ndak gagal. Kadang-kadang kan ado parjalanan gagal. Kami lah mandoa sajak dari Padang ka pai mangaji ka Kuantan Singingi jo Pak Bas ko. Kiro di namonyo ko, Kilir Jauah. Sinan jalan bukak tutuik, 4 jam bapak-bapak ndak jalan. 4 jam manunggu. Iya kan? Nah. Lah mandoa awak tu. Tapi perjalanan Nabi Isra Mi'raj itu ndak terhalang, walaupun dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa taruih ka langik. Kenapa? Barakna haulahu. Perjalanan tu lah diberkahi Allah. Kalau urang rumah sakik, lah disteril alat-alat tu sabalun dipakai mambadah urang. Jadi, gondorowo, antu balawu, panjadian, baruak, siamang, ibilih, setan, jin karakatak, ndak mampu mahalangi jalan Nabi tu. Karano lah diberkahi oleh Allah. Sudah tu lai, perjalanannyo minal masjid. Ambo liek tadi ado jamaah kudian datang tu pasti dari musala musajik lain kan? Dek taranga Ustaz Ristawardi siko. Hanyo pai kamari. Ya kan? Ha. Jadi, kalau perjalanan kito minal masjid ilal masjid, insya Allah salamat. Kalau Nabi tu dulu dibarangkek dek Allah, minal lapau ilal lapau, ya kan? Ndak sampai Isra Mi'raj tu. Ah, kabanyakan Muhammad nan kini kan itu. Lah 75 umua sudah, sumbayang Isya tu ndak pai lalok doh, badomino sampai pukua 1 malam. Ah, dapek juo lah. Lai ka mungkin urang badomino tu, subhanallah. Walhamdulillah. Hah? Kini ari Akaik, Pak. Ado ndak Apak nan ka pai baburu? Ado. Ambo caliak di Kayu Tanam, urang rami baburu di Akaik ko. Ado ndak? Kalau ado, buliah lo pulang. Cuma ambo batanyo ciek, satau ambo, Ustaz. Ustaz kok tau, kok agiah tau ambo ni. Olahraga nan disuruah Nabi tigonyo. Pelajari itu sajak ketek. Partamo, mamanah. Ya kan? Yang kedua, berenang. Berenangnyo ndak berenang di kolam renang, manyubarangi batang aia gadang, manyubarangi lauik. Nan katigo, naiak kudo sadang lari kancang, kudo tu malompek ka ateh. Asa tau ambo tigo tu nyo, Nabi manyuruah olahraga. Nan baburu ko hadisnyo. Ha, bang, ko aniang urang paburu. Ya kan? Ambo ndak managahan apa baburu doh. Mananyoan se. Sabab ambo caliak baburu ko bisa tabao buruak namo awak, Pak. Tabao buruak ba, Ustaz? Ambo di Indaruang, urang baburu di ladang padi di Taman Raya Buangta tu, ah. Ado urang manyandang tas, tubuahnyo lah lamah. Nyo tagak di tapi SPBU tu. Ambo tanyo, "Kama, Pak?" "Ambo ka pai ka ladang padi. Tadi tatompang oto, oto sampai Indaruang nyo," cek. "Eh, andaknyo bus, Apak tompang bus ka Solok," cek. Ndak lamo sudah tu lalu oplet. "Kama, Pak?" "Mantan urang baburu," cek. Cek urang tu, "Kaum muslimin, ado tampek ciek, Pak?" "Ado," cek. Lah nyo jingau dek Pak tu. Ndak jadi nyo naiak tu. "Baa ndak naiak, Pak?" "Oto berpun, anjiang se isinyo," cek. Ah, ini bapak-bapak. Padahal banyak urang dalam. Ah, itu. Ini kaum muslimin. Iko manuruik ambo, ambo ndak managahan apak baburu doh. Kaum muslimin, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, yang saya muliakan. Jadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manyuruah ajan ka anak ko baranang, manyubarang aia dareh tu, mamanah dan naiak kudo. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Sudah tu alai, linuriyahu min ayatina. Allah mempertontonkan ka Nabi tando-tando kebesaran-Nyo. Untuak a? Supayo Nabi tu jan putuih aso. Nabi tu kan urang, Bu. Apo bana musibah nan ditarimo Nabi kutiko nyo ka Isra Mi'raj tu, bang, mangko Ustaz bisa manyabuik manusia ko bisa putuih aso jo musibah? Karano manusia ko, kaum muslimin, sifatnyo tu gelisah dan susah. Iyo apo ndak? Gelisah tu banyak pancameh tu. Ya kan? Ah, kalau Nabi, ya, nan manimpo baliau kutiko itu. Kaum muslimin diembargo makanan dek urang Quraisy. Ndak buliah bajua bali makanan jo urang Islam. Sahinggo banyak sahabat maabuih kulik sipatu untuak makan. Kulik sipatu, Pak. Awak lah mancubo co itu di nagari awak ko? Alun lai, Pak. Ambo dulu nasi babaginyo kutiko taun 58. Ari bagolak mah. Ya kan? Jadi parang awak samo awak tu ndak rancak doh, Pak. Nan marasai rakyat. Sumatera Barat kutiko tu kan parang tu jo tantara pusat. Ya kan? Ah, nan marasai rakyat. Itu akibat parang. Ya kan? Jadi kadang-kadang urang nan tak tahu, Pak, parang ko lah manarimo nagari ko elok sajo. Sudah makannyo basanda di tonggak, kok ka parang-parang lah urang lai je. Atu urang ndak tahu masalah parang. Kalau lah sudah makan tu baco alhamdulillah. Ambo mancaliak, Pak, urang gaek ambo ndak sanang di rumah doh, nyo urang Masyumi. Parang ko dibantu dek urang PKI, mambunuah tantara urang awak. Iya kan? Ini. Jadi awak jan sembarangan mambunuah, Pak. Awak kan prihatin tu, ah, Jenderal Ahmad Yani tu korban PKI tahun 65. Kalau manuruik ambo tu karma, Pak. Kalau bahaso Hindu kito pakai karma. Ahmad Yani tu banyak mambantai urang awak, Pak. Inyo lansuang je indak doh. Iya kan? Kanai bantai jo nan jadi. Iya kan? Ha. Nan tak ado kini, Pak, awak tukang bantai jawi, tu awak dibantai lo di jawi, lain dak tu. Ado dak? Ha. Sabab, ah, nyo wajar kanai bantai jawi tu. Itu nasibnyo, ah, tu masuak sarugonyo. Kalau jawi indak kanai bantai, dikubuan se, tu masuak narakonyo namonyo. Di jawi kalau dimakan dek awak tu masuak sarugo. Bamanfaat. Nan kaduo, maiduik jawi ko ndak susah, nyo rumpuik se nyo makan. Ado nyo mintak lotek? Ndak ado. Kalau mintak lotek, jawi ko mintak martabak besir, ndak taresek ciiknyo dek awak tu. Sabab ciik jawi tu ka pupuak. Ambo sajak ketek lah tahu tu. Lamak se ciik jawi ko diituannyo. Batunyo ndak busuak bana, nyo makan rumpuik. Di awak mangko buang aia gadang awak busuak bana, Bu. Sadonyo dilantakan gulai paku, gulai cubadak, ya kan? Ha. Lantak tu ndak kasa gitu doh, Bu. Tu dari bahaso Inggris, lunch. Hanyo tambah di urang Padang Panjang jo tak. Ah, lantak jadi. Dari bahaso Inggris tu. Kemudian ado jawi mintak teh talua, eh? Eh, indak, aia matah se saembe gadang lah. Hanyo pandai lo berhemat. Ndak taniayo awak manyabik rumpuik tu. Bab itu, lah habih rumpuik tu nyo persiapkan dulu dalam paruiknyo sabagian. Ah, tu mangko lah laloknyo malam, kalau basimpuah, ah, nampak sajo nyo kaluaan liak. Hanyo kunyah liak. Ndak mangaduah awaknyo liak. Jadi urang asa mangunyah sadang lalok tu samo. Jadi, ah, musibah nan manimpo Nabi, partamo sudah embargo makanan tadi, istri tercinta meninggal. Siapa? Ibu Khadijah. Kalau urang ndak mangatahui sejarah, Bu, pasti inyo mangecek Nabi ko kalengeh-lengehan, kamanjo-manjoan, cengeh. Baa mangko rusuah nah bini tu lah gaek dari inyo mah. Sayang tasangkuik suami istri tu ndak pakaro umua mudo gaek dah. Ndak pakaro rancak jo buruak. Ambo apak ambo ganteng, Bu. Amak ambo ndak rancak nah. Abang ko amuah liau caro pendek se ambo kecekan. Nyo dulu urang gaek ambo ko baladang timbakau, nan tukang saik timbakau tu ayah amak ambo. Ayah biai. Anyo taruih maanta nasi. Ah, taruih samo makan jo urang gaek biai ko. "Pak, anak apak nan maanta nasi tu mamasak tu." "Yo, santiang nah anak apak mamasak. Ano salah ka bini den, yo." Ado urang den caliak dapek bini rancak, piak isuruah no se bali samba, ceh. Bini galadia tu. "Bali samba ko yo dah," ceh. Ambo nah, Pak, sarancak-rancak bini, bali samba sajo nyo suruah ambo tingga sajo lah. Dak pandai nyo mambuek nan ka lamak dek awak. Jadi ayah ambo tu gagah. Iya kan? Di ma sayang baliau talatak? Dek santiangnyo bia mambuek samba. Iya kan? Jadi ibu-ibu kaum muslimin batanyo ambo ciek buliah. Baa mangko laki-laki suko minum di lapau? Ambo tunjuak sajo lah, di. Kan mambayia tu, ah. Urang lapau tu baitu duduak awak, ah, buek dah. Kopi, pupi ginseng, atau lah duduak awak, nyo ka tangan kacang tujin. Iko dari kayu tanam baru dah, lamak dipagatok kacang tujin mah. Agak lamo juo duduak sinan, ka buek mi abuih dah, ceh. Aco itu urang lapau ko. Urang padusi kabanyakan kalau pulang lakinyo, "Kama tadi lamo na pulang?" je. Itu pantang ninyo tu. Jadi ibu-ibu, satangah jam suami tu ka pulang, awak mandi lai. Diagiah katiak Rexona. Ya kan? Kemudian badan ko diluma jo hand body, baju dipakai nan barasiah, gigi lah digosok. Iya kan? Di Padang Panjang ko di ari dingin, diakai, bacaronyo. Dah, aia lah ambo angekan, mandi lah udah lah. Sadangnyo mandi, kopi ka tangah di ateh meja. Lai tadanga di ibu tu. Iya kan? Ah, bekonyo lah sudah mandi, dah. Ka minum kopi udah dulu, atau ambo paralu di udah dulu. Tawarinyo. Jan inyo manyasakan awak, tawari. Kok ka bauruik udah lalok lalunyo. Lai tadanga di ibu tu. Kalau co itu ibu ka suami, ya, iya kan? Sarupo urang lapau tu, ndak talok dinyo maninggaan ibu tu. Kami laki-laki ko, Bu, Pak Abbas ambo, ndak bara na beda jo baruak Piaman kana. Baruak Piaman kan ndak ado nan kareh tampuak karambia dinyo doh, Pak. Karambia mudonyo ruruik jo, Mak. Bab itu. Urang punyo buruak tu, pagi-pagi nyo agiah baruak ko Supradin talua, ya. Atau nyo gosok jo minyak GPU. Ya kan? Di baruak tu kuaik, bara tinggi karambia panjek. Ah, suami ibu ndak bara beda jo itu tu nah. Tamasuak ambo ndak suami ibu, kan? Yang akan ibu awasi seluruh laki-laki, biar ustad, biar buya, biar ulama, biar pejabat wali kota, nyo bajakun. Caliaklah sikonyo. Ha. Asa mancaliak padusi rancak, kalau nyo tasio-sio di rumah, ah, naiak turun jakunnyo. Ah, bekonyo lah bini sajo, Ibu, nyo ndak pulang-pulang. Ha. Tarakhir, baa mangko Isra Mi'raj tu sukses, nyo agiah tahu dek Allah di ujuang ayat, paginyo tadi, mulainyo subhanal, akhirnyo, innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya Allah itu Maha Mendengar dan Maha, indak Muhammad nan santiang doh. Tapi Allah nan hebat. Ibu Khadijah tu, Bu, ndak tatandiang dek ibu. Ba, iya kan? Kutiko suaminyo rusuah, nyo ndak mau tanyo. Nabi manarimo wahyu partamo tu kan umua 40. Takuik Nabi pulang, muko pucek ari dingin. Tibo di rumah, "Zammiluni Khadijah, zammiluni, salimuik ambo." Ndak ado nyo tanyo dek Ibu Khadijah, cari salimuik, salimuik tu. Atau nyo buek kopi satangah. Iya kan? Lah duduak Nabi tu, ko lah tabik paluahnyo. Iya kan? Lah cerah wajahnyo. "Ya Rasulullah, saya lihat tadi engkau ketakutan dan cemas. Di ma gajah manyubarang, Rasulullah, mangko ka aruah aia di muaro?" Co itu awak ka laki ko, Bu. Dimanjoan inyo. Ai, tadanga dek ibu tu. Ado mangko ibu ati dek ndak babini ko. Minum ciek lai yo. Ibu jan manangih lo. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Nanti kito pai ka rumah paman ambo, ceh. Sia paman baliau tu? Paman Ibu Khadijah tu? Waraqah bin Naufal. Itu tu orang yang sangat bijaksana dan ilmunya sangat dalam mengenai, walaupun ketika itu zaman jahiliyah, dia tidak ikut jahiliyah. Dia tetap menyembah Allah. Ditanyo dek Waraqah bin Naufal, "Ko baa, Muhammad?" "Ini yang terjadi, Paman." "Gembiralah engkau, Nak. Engkau telah resmi dilantik oleh Allah jadi rasul. Tala'al badrul alaina min saniyatil wada. Engkau adalah pelita dalam kegelapan jahiliyah ini. Engkaulah yang akan membetulkan umat. Tapi ingat ya Muhammad, setelah engkau menyampaikan dakwah ini, mereka akan berubah 160 derajat kepada engkau. Yang sayang akan benci. Semuanya akan marah kepada engkau. Karena engkau akan memancangkan akidah tauhid, sedangkan mereka syirik. Kok iduik jo ambo, ambo bantu engkau, cek. Tapi mancaliak tubuah ambo, ambo mungkin ndak iduik deh. Ambo lah gaek bana, cek. Ah, begitu Ibu Khadijah tu. Ya kan? Jadi sinan. Sudah tu alai, sagalo aratonyo abih untuak mambantu suaminyo badakwah. Kalau Khadijah Padang Panjang, arato suaminyo ko nan abih dinyo. Lah abih nyo usia lai. Ya kan? Ndak sadonyo doh, ado urang model itu. Di tahun itu juo maningga lo paman baliau, namonyo Abu Thalib. Kalau Ibu Khadijah tadi tulang pinggang, finansial, pitih, Abu Thalib tulang pungguang. Orang yang sangat disegani oleh kafir Quraisy. Jadi, kutiko Abu Thalib mati, ijuak ndak basaga, lurah ndak babatu lai. Luluih pinjaik, luluih kulindan. Basilanteh angan urang ka Nabi. Kalau nan kanduang tu ndak ado lai, Bu. Yo gak rusuah jo awak salaku manusia. Lai dapek dek Ibu pantunnyo? Abi aden tunjuakan. Jan lalok nak. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah. Taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak ba nan kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Tu manuruik nan sabananyo kalau awak baiman, bah. Ndak ada yang bisa menolong kita, nan kanduang, nan tirih, dunsanak ibu, dunsanak apo, ndak bisa mencarikan solusi kita yang seperti Allah. Atau mangko urang awak manyuruah bagantuang lah ka nan tinggi, basanda ka nan gadang. Siapa dia? Itulah Nabi. Jadi, liau dapek musibah tu, badomino liau. Ka karaoke baliau, manyumbang lagu liau kutiko urang baralek. Indaknyo pai ka musajik. Sinannyo berkhalawat. Sadang zikir tu, malaikat Jibril tibo. "Kito barangkek, Muhammad." Ketika Nabi sudah periode Mi'raj tu naiak ka langik, Pak. Ndak ba mau tambah saketek lai. Langik tu kan sab'an syidada. Ada yang disebut Allah sab'a samawat. Ya kan? Tujuah lampih. Ambo sangko dulu balenggek-lenggek sarupo balok tu. Kironyo ndak itu doh, Pak. Langit ini melengkung. Jadi, langit yang pertama nyo bungkuih bumi ko. Langit nan kaduo nyo bungkuih langit nan kasatu jo bumi. Kito taruih yang ka ateh, langik nan katujuah nyo bungkuih sagalo langik nan di bawah. Ya kan? Maka langit tu semakin ke atas, langit yang ketujuh itu tinggi, besar, melengkung. Jadi, setiap Nabi naik, naik ke langit yang pertama, bumi ko diliek dek Nabi sarupo mato cincin di ateh pasie. Sagadang tu bumi awak konyo. Ah, sagadang a Ristawardi kiro-kiro. Sagadang a setiap makhluk. Bumi se diliek di langik nan partamo, itu sebesar permata cincin di padang pasir. Nampak? Naik ka langik nan kaduo, mancaliak langik nan partamo samo jo tu. Kutiko Nabi naiak ka langik nan katujuah, semua benda yang di bawah seperti mata cincin di padang pasir. Deh. Cuiko kebesaran Allah. Ndak manga-manga musibah nan manimpo ambo. Kecil musibah tu, walaupun nyo pantun ni dari Datuak Ristawardi indak barat. Kalau manuruik pantun, musibah ko kan nyo barek. Situmbuak jo batu sangka, pitalah jo bungo tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Tu ibaratnyo musibah. Tapi ketika Nabi di langit yang ketujuh melihat kebesaran Allah, daerah yang ditempuhnya tadi terlihat semua, dan di langit yang ketujuh dia dipertontonkan sorga, saat itu Nabi bersimpuh. Apa kata Nabi ketika bersimpuh? "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul." Ada bacaan satu lagi. Sebab dalam hadis bisa bacaan ko berbeda, mukasuiknyo samo. Ada satu lagi, "At-tahiyatul lillah," lillahnyo dahulu. "Wal mubarakatus salawat wat thayyibat." Kalau inyiak parabek dulu kecek urang, at-tahiyatunyo itu, "At-tahiyatul lillah wal mubarakatus salawat wat thayyibat." Kalau inyiak jauah, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lil." Mukasuiknyo samo tu nyo, ndak beda tu. Kalau Al-Quran, baa mangko samo? Al-Quran tu wahyu Allah, bukan hadis Nabi. Nah, kecek Allah ka Nabi, "Assalamu alaika." Kenapa ndak assalamualaikum, Bu? Pak? Karena tujuan Allahnyo ka Nabi. "Assalamu alaika." Ditekankan lagi sudah itu. "Ayyuhan nabiyyu." Ndak ada orang lain. "Selamatlah engkau, wahai Nabi. Wa ala ibadillahis," dan atas keselamatan lagi untuk orang yang saleh mengikuti engkau. Ya kan? Tapi Nabi urangnyo ndak mementingkan diri sendiri, Pak. Tapikialah dinyo jamaah Masjid Al-Hidayah. Nan datang pagi ko, ko dari ma datangnyo lah ko. Nyo jawab, ndak untuaknyo sorang. "Assalamu alaina." Alaina tu untuak samo, tu untuak sorang. Jadi tabawa di alam, tapi sareknyo, "Wa ala ibadillahis." Itulah inti mi'raj itu. Ini yang kita ulang-ulang, makanya as-salatu mi'rajul lil mu'minin. Salat itu mi'rajnya orang mukmin. Bacaan Nabi berdialog dengan Allah di Sidratul Muntaha tu, nan kito ulang-ulang tiok basimpuah, menandakan kita mengecilkan diri dari Zat yang Maha Besar. Allahu Akbar. Itu sajo carito Isra Mi'raj tadi. Ya. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak, kito panggilan Pak Wali tadi, yo bana tu. Antikanlah kegiatan gak 15 minik kutiko urang azan. Tapi kalau regulasi ko dibuek sajak dari Pak Prabowo, Pak, bisa sarupo di Arab, Pak. Alun azan urang lai kadai tu lah batutuik. Iya kan? Apabilo di awak nan banyak urang Islam ko sarupo itu. Lah ditutuik jo plastik, urang ka balanjo ndak ado, urang ka manjua ndak ado, lah pai ka musajik. Iya kan? Nah. Di awak paliang-paliang baganti-ganti. Apo ilang sumbayang lo, beko urang ado nyo makan beko aja. Nah. Malah kadang pendek sumbayang urang supayo galeh laku. Ambo lah mancaliak Masjid Raya tu, Ustaz. Capek nah urang ko salat sunat. Ya kan? Ambo pacian tangannyo, ambo bawa masuak ka dalam kamar musajik. Baa caronyo, Pak, mambaco ko sacapek tu, cek. Sakali sajo dibaco, Pak. Ndak tigo kali, tu makan waktu mah. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahummaghfirli. Tamakan ndak wakatu? Ako ndak, nyo sujuik tak sabanta lah jago tu. Kalau lamo-lamo nah ambo di musajik ko, Ustaz, ambo yo ingin jo salat sunat. Tapi ambo apo sajo, ambo simpulkan kan, subhanallah tu ambo baco sajo sub. Kutiko i'tidal, sam. Urang banyak ka mambayia utang, Kalau ambo lamo ka kadai ambo baliak, ndak jadi urang tu ambiak utangnyo pai. Sabab urang ko kabanyakan barutang ko nasi lamak di bawah jambatan, mautang lamak ambiak anggan, ceh. Ah, kalau talambek awak tibo, ndak jadi utangnyo nyo bayia, ceh. Ah, kalau ado lo parangai ibu manggaleh co itu, bapendek se bacaan salat, ubah lai deh. Yo, kok ado, deh, kan ndak manentu. Kok ado. Iya kan? Awak dek lai banyak ko. Manyampaian kaji ko, katiko urang banyak ko nyo. Jadi awak ko urang penting sadonyo. Ustad penting, penting. Jamaah penting. Kalau ndak ado jamaah ko mangecek se ustad sorang nyo kabek urang. Iya kan? Ha, urang tukang campakan sarok tu jan dipandang enteng, Pak. Baganyinyo gak duo pakan di Padang Panjang, manyampakan sarok ka bauna Padang Panjang. Jadi gak sakali-sakali bao jo bajalan-jalan tukang campakan sarok tu, Pak Udi. Jan manyapu sarok sajo. Dibao jo oto pariwisata tu, ah. Ka mandeh sajo jadi. Iya kan? Ha, diagiah pitih gak 50 ribu sorang sakunyo. Iya kan? Oto perai. Lai tadanga Pak Li tu. Urang tukang campakan sarok tu urang penting. Pak Wali ko, Pak, ambo karajo di Indaruang, ah, umua satahun. Nyo lahia 75, alun lahia lai. Ya kan? Alhamdulillah. Mudah-mudahan nanti Pak Endrianis, kaliau tapiliah kini kan? Tapi bisuak ndak buliah lai tu doh. Karano nyo lah duo kali. Ya kan? Nah, dibatasi dek Fadli Amran. Fadli Amran manang di Padang. Nah, kito doaan baliau ko nanti mancalonan diri, tapiliah lah. Ya kan, sabab tapikia dinyo urang Islam ko, kutiko urang azan bakarajo jo, nan nyo sambah karajonyo tu. Itu tu, Pak. Kalau karajo jo awak sadang urang azan tu, awak ndak musafir doh. Ah, itu nan disambah tu. Sabab azan tu suaro manusia, tapi itu kalimat Allah. Lah. Lah kaji ado panjang nah. Beko rasan mah lontong tu. Bu, kalau ado panyampaian Ustaz Ristawardi nan salah, maafkan ambo yo. Tu permintaan ambo nan kaduo, doa jo ambo sehat. Ba mangko mantun, Ustaz. Ya kan, minta sehat jo, Ustaz. Ado undangan urang nan agak jauah ka ambo jalang. Kok jadi, wah? Kama? Ka Yapang. Urang Sulik Aia ka ambo. Ya kan? Ah, kini ambo lah agak mulai baraja saketek untuak di imigrasi, se baso Japang ko. Kok nyo tanyo awak, "Waang urang ma?" "Watashi wa Indonesian desu." Ambo urang Indonesia. Tu nyo tanyo jo baso Inggris lai. Namo awak dijawek jo baso Inggris sakarek, jo baso inyo jo sakarek. "What's your name?" Ya kan? Main, anu do baso Japang baco lu. "Domo arigato gozaimasu, masta. My name Ristawardi Datuak Marajo, Golden Stick." Itu nan alun jaleh lai. Jadi, ambo minta doa sajo dari ibu-ibunyo supayo ambo sehat. Sia nan sakik gigi, sehat. Nah, sabab kalau bahaso ko awak ndak mangarati, salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan. Iyo apo ndak? Dahulu, kutiko awak dijajah Japang, masuaklah tantara Japang ko ka Pasa Payakumbuah. Nyo suruah di induak-induak ko mambali kalamai jo baso Payakumbuah. Lai ngarati Japang? Indak, ah, kecek ibu ko, "Bolilah, Wan." Balilah kalamai ko, Wan. Ya kan? Ha, nyo resek dek Japang. Nyo tanyo, "Kore wa nan desu ka?" "Iko kue a ko, Bu?" Ha, "Kore wa." Ah, kecek ibu, "Ko kalamai ndak dang kore ko doh tu, ko nah." Lai nyambuang? Berang Japang. Bagero je. Cameh ibu ko? Ndak. Ndak bagulo doh, Wan, basoka. Itu curito biai ambo, antah iyo, antah indak. Sawah urang nan ambo bandakan, sawah ambo batanah liek, kaba urang nan ambo kabaan, mato ambo ndak Ndak maliek. Japang 45, ambo lahia 52, basuo se ndak. Ya kan? Bu, buliah ambo bapantun ciek? Duo lah. Urang Sariak, urang Sungai Pua, batagak batu palano, abih lapiak kasua lah tajua, urang rumah mausia pulo. Tu kama badan ka dibao kan? Ado nasib pak nan cak itu. Kalau ado lalok salai musajik jadi garin. Pantun ambo ciek lai deh. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh ibu-ibu jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, sudah makan, pulang lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.